Noj tsis qab pw tsis tsaug, muaj kev sib cav sib ceg los ntawm kev ua txij ua nkawm lub txaj lub chaw tas mus lub neej nrog yus tus poj niam. Txhob maj tag kev cia siab, nyob zoo. Ntawm no kuv Vaj Xeem Hawj yuav los tham txog ntawm hauv kua dej kua tshuaj zoo rau txiv neej muaj zog. Yog tias tam sim no koj tab tom yog ib tug txiv tsev muaj ntshav siab ntshav qab zib los tau ntev niaj ntau xyoo, ua rau yus tsis muaj a loos nrog yus tus poj niam pw lawm los txhob maj tag kev cia siab. Tsis tas li ntawd, koj ho yog ib tug txiv tsev uas muaj 40 xyoo ham rau 60 xyoo, yus ho laus lawm, yus lub zog txiv neej no nws tsis muaj lawm, nrog poj niam pw ib zaug tas los ua rau yus sab sab tej no los txhob maj tag kev cia siab. Tsis tas li ntawd, koj ho yog ib tug txiv tsev los yog ib tug txiv neej uas yus cov roj nrha no yeej tsis tshua zoo, nrog poj niam pw los yeej tsis zoo luaj twg, cov nab ab xub cib, cov uas kua nyeem nyeem ntawd nws ho tsis ntau, tsis muaj qhov ua rau yus muaj a loos tej no los txhob maj tag kev cia siab. Tus kua dej kua tshuaj uas nej pom nyob rau ntawm no yog ib tug kua dej kua tshuaj uas nws ua los ntawm yim yam kua tshuaj ntsuab los rau sab Yij Puj teb los, lawv ua xab phob los kho rau peb cov txiv tsev los yog tias cov txiv neej muaj ntshav siab ntshav qab zib kom muaj a loos nrog poj niam pw los yog hais tias kheem tsis tau ntev, los yog hais tias koj muaj 40 xyoo ham rau 60 xyoo lawm los siv mus nws yuav pab. Tus ntawm no ib pob loj no nws yuav muaj li 15 xoos nyob rau hauv. Thaum koj haus mus lawm, xws li nws yuav mus pab koj cov roj cov ntshav, roj ntsha liab roj ntsha dawb kom nws muaj zog. Tsis tas li ntawd nws tseem mus pab tau kom koj tus po no nws xaab cov uas hormone insulin tuaj hlawv koj cov thaj nab tas ua rau nws nqis los pov kaj tib tau thiab. Tsis tas li ntawd lawm nws yuav muaj yam tshuaj uas yuav mus pab rau kom koj cov nab xwab no nws ntau, nrog poj niam pw tau ntev los yog hais tias thaum yus pw lawm nws muaj a loos. Yog hais tias tam sim no tus niam tus txiv xav pw xam txog hauv kua dej kua tshuaj kho rau txiv neej muaj zog no los txhob ua siab dib Messenger los tias hu rau kuv Vaj Xeem Hawj tau. Thov ua tsaug ntau.